YouTube panin Pu Leng Tung Kam Khen tawh hun nuam khat kingah thei in ah, haksa kawmkal le hun kingah kawmkal pan hun hong pia ahih manin nakpi takin Pu Leng Tung Kam Khen tawh lungdam. Kei zong lungdam peuhmah ing e. In ah, nakpi taka kipulaklak zong kul nawn lo, i mipi buppi in i theih hi Pu Leng Tung Kam Khen tutungin US gamah hong pai thei in ah, Tulsa khuapi ah pawi tuamtuamte zong bawlpih ahih manin ah i mipi tangin nakpi in angtang hang. In ah tutung nong paina le nang le nang a tomkim veve in nong kigen thei dia? Aw. Tutung ah pen a Zogam Gospel te program danin cin i ci leng, kei tawh Falcon Band a guitar mu Deipi tawh, Suro Mary Lun tawh ka thum buang kithuah ding ka ci uh pen, ka lawmte genin visa ngah lo in. Tua kei ngah in a kei a visa lut khit buang leh mailam mun a zai kum zong tam ta in hong kipai zo nawn mengmeng khol kei kha leh ci in a, kei hong pai tentan maw. In a, i Zomite zong ngai, tua khit ciang Zogam Gospel i nasepna zong mi tampi zong theisak nuam. Ko nasepna pen Zogam Gospel a tu laitak kei main speaker hi in a. Ko i nasep pen bang hiam cih leh, Jesu Khazih Honpa Kumpa sang gupkhiatna ken. Pawlpi vai ko buai lo. Ko pen Zogam Gospel te pen pawlpi namkim pan a, Seventh Day RC, EBC, Tuiphum cih bang pawlpi tuamtuam a kipawlkhawm ka hi ve ua. In ko khua, khuazaval bang, Mizo gam khawng a zong, Mizo gam a eite nim i ci mai ni maw, ei Zomite kiang khawng a va pai. Tun zong Zogam a masuan tampi tak nei lai. In a ko pen tapidaw pawlpi tuamtuam ki-om in, no upna tek a om mah un ahi zongin ah, kipawlkhawm in ah, ki-it lel ni mate. Gentehna in, tua pawlpi in suak un, tua pawlpi in suak un cihte pawl, tua ta man pen cih bang ko lah, vantung pan a thukhen ding a kuamah in so lo a ciang maw. Topa Jesu ngiat in bang ci hiam cih leh, ka nungzuite na hih nadingun Tuiphum na suak un zong ci lo. AG na suak un zong ci lo. SDA na suak un zong ci lo. Ka nungzuite na hihna uh mite nong theih nading khat le khat na ki-it un bek. Tua hi ciang a khuata khawng ka pai ciang vua, pawlpi khat le khat tu na ki-el kei un, tua ki-el lo ding, ki-it ding. Biakinn lam khat a om le zong kilampih ding. Pawlpi dangte zong lampih ding. Tun, tua Luangelte bang a thupi dan. Luangelte Tuiphum pawlpi CYP delegate ah ken, a Sudaw Zambawi tawh Cingpi tawh ka sponsor pa Sia Zambawi tawh ko teng li in va tuak kha e. A tawn pak bek e. A tawn pak bek hi in. A yang a tua teng a an ka nek lam uh a theih ciang vua delegate teng pai in, Sia Kam Khen tu zan nong tam lo phamawh ding ciang tam man kei nung ahi zongin ah, den ciangin kan nek khit uh ciang kikhawm ni loudspeaker tawh na awng pak un cin. Biakinn sung ka lut uh leh mi na dim khin e. Tua santak a ka lungdam dan, Luangelte thupi ka sak dan. Bang ci hiam cih leh, Tuiphum pawlpi, Luangel khawk Tuiphum pawlpi CY ah, Tuiphumte pen bek kizem zilzial in an ne in kikhawm. Bang hang, AG ten an huan, SDA ten, tua UPC khawng pawlpi dang ten an huansak, vok gawhsak, tui tawisak. Tua hi ko Zogam Gospel te te. Pawlpi man pen cih bang vantung pan hang tua kuamah om kei in ah, tua ki-it ding. Tua hi ko deih ci in ah tua dan. Hi in ah tua ka nasepna uh zong hi khawng a gen dan Tulsa bang a pawlpi tuamtuam om hi len maw. Na vekpi un ki-it le uh cin hampha ding. Khuadangte zong pawlpi tuamtuam om maw. Ki-it le uh cin hampha le uh. Kei deihna pen tua hi le. Zomite sungah hong khenkham pen a tamzaw pen biakna tam simsim e. Tu laitak nainganzi tamate khut sungah Zomite om lo. Sipuai tamate khut sungah Zomite om lo. Zomi preitat tawh, mipi tawh a kithih tui pen kua hiam cih leh, i pastor te ahi ve maw. I pastor te lam man hong totpih ding uh a deih e. Amau bel a man mahmah tawn kinei in ci nai zong in ah, khat veve kisamsak ahi ciang a maw. Tua dan zong. Tua dan zong maw. Tua nong paina pen Zomi, bang ci nei ti? Zomi Gospel. Zogam Gospel. Oh, Zogam Gospel maw. Tua khit ciang kei pen tu laitak Central Zomus ah maw, Vice President zong cih thei maw. President one zong hi in ah, tua zong kisai in ah, hi thei le US khua tuamtuam ah zong Zomus phut kawikawi leng a hoih ding hi in, ahi zong tua tawh buaipih zo khol keng in maw. Ahi zong Music Uplift Society ahi mah bangin ah, music ka paina khua ah sudawte, guitar tumte tawh la sak khawm, guitar tum khawm cih bang. Tua khit ciang biakinn hong sapnate uah gupna thu gen cih. Nang tua le Pasian nasem taktak na hi maw? Pasian nasem kei crusade bawl ding khawng a khat vei zong ki-ap ngei lo, ahi zong Pasian in kisamsa hiam. In tuna hi a i cameraman pa i u Sia Tuang zong ka ko i media i ve maw. In ama i lai suahsak thei zong tampi tak mu ngei ni uh cin maw. In a hiang Pasian in kisamsa, tua khit ciang ken zong gen ngam lel e. Pastor te nasep tua bang hi. Leitung nate sep tua bang hi ci ahi zong ken kei muhna dan gen e maw. A hiang tua bang ka gen hang kei panmun deih hi lo. Pawlpi upa zong a ut hi lo. Hi e, zang lo poi. Tua le dena na gen Zogam Gospel na ci na. Zogam Gospel pen tu bang kei a ding bang ka zak patna hi maw, i mipihte a za ngei lo zong tampi om in cin. Koi pan a hong kipankhia, bang ngimna tawh hong kipankhia, koi ciang huam cih themkhat maw a tomkim. Zogam Gospel te a pen i 2014 a Tanlian a Wonderful Baptist Church a nei, a nei ci mai ni maw, pawlpi siapa Reverend Khai Khan Zam in ah Christmas message gen ding a hong sam e. Lungdam bawl ni 25 ni sun a ka zi tawh va pai in ah, tua ken sermon pia. Tua khit ciang an ka nek, a kikhop khit ciang an nen, an ka nek laitak ua kei a Pasian nasem ka hih lo hang pawlpi pawlkhat in hong sam kawikawi e maw. Pawlpi tuamtuam khamtung khawng pai zel den kei. Tua ka paina teng khawng ka gen tak ciang a, Sia Zam Bawi in a bang ci hiam cih leh, U Kam Khen aw, Kawlte lakah mission ka sep zawh pen kum 10 val pha ta ci. Ahi hangin ah, bangci ding a thi yau sak lo pian e maw. In sum tampi tak bei in, hun tampi tak bei. Ahi zongin ah, ama deihza lawhcing kisa lo. Tua hi in ah, U Kam Khen aw, nang tawh kipawl ni in. Nang speaker hong sem inla, ken sponsor hong sem ning in. Kawlte lakah ka sum zat teng, Kawlte lakah ka hun zat, ka thatang zat teng, Zomi ta ding zang ding, Zogam a zang ding. Hong ci in, tua hi leh ci in, tua khit ciang a zong a Pasian deihna khat om hi ding, Cikha kiang a khuadam khawk ZBCMC buaipi a. Tua santak ah hong sam uh in ah, siapa tawh na kisam uh hi, ken bel. Tua bang dan a, 2014 sung maw? He, na biakinn uah thu kong hilh thei diam cihte pawl a ngen ngei lo. Tua siapa nong contact tak ciang tua teng pai in tua CYP a speaker, Sani ni, Nipi ni sun, Nipi ni nitak. Tua khawng a dot nop peuh zong dot thei maw tua dan a. Hi in ah. Tua pan a kizom suaksuak a khualzin zin mai maw. Tun zong tung leng, ya, US pan a, i December kha 19 ni a ciah ding. Inn ah Zangkong ah lungdam bawl om ding, 26 ni Kawlpi lengto ding, 27 ni an lang ah crusade kipan ding. Kum thak ni lo. Tua khit ciang khua 10 val khawng khat suai ve uh a. Tua teng pai ve ning. Cin na inn ah ko pen ken zong a sudawte mawh koih lo. Ken dan a Cingsante khawng, Cingpite khawng maw. Tua na ka guitar tum a hi Falcon Band te bang ci le. Tua teng zui. A hiang ko pen, Zogam Gospel ten pen, ko a ding sumpi non let khan lo. Ko no sumpi kai khawm niang pai keu. Ko le ko a kipia khe ngiat te ang pai hi. Cin ah, Cingsante khawng zui hang zong sum a ngai lo. Falcon Band ten zong sum a ngai lo. A hiang ko kiang pan a, ko kiang pan a lamsap ahi zong mate. A tawpna dam lohna khat nei zong ko tau a full a lam aw. Inn ah tua bang a pai kawikawi inn ah khuata teng ah stage show va bawl ci mai ni maw. Gupna thu gen, tua khit ciang la siamte la sasak, guitar siamte guitar tumsak. A nop dan khuata khawng ten ah zong hong mu nuam uh maw. Sudaw minthangte zong a khua zong pai. Lasak minthang, guitar siam minthang khawng a khua vawh pah pai ahih ciang a nuam lua uh e. A hiang ko i a ne ciat khat ah khuatam pai nuam ka hih ciang ua zan khat bek tam zo e. Zan khat bek Sani a tawh kituat leh Sani pan Nipi khuang ni a, Sani Nipi tang in mate, Nipi khuang ni pan a zin e. Sanggam Tuithangte bangin hong thudotna uh a, U Kam Khen aw, na thugente zong hoih mahmah, na lasakte zong hoih. Zan khat bek nong tam uh. Thukim kei hong hoih kei tua, hong ci a. Ken zong ka dawn kik na, sanggamte aw, zan khat bek cin hawm thawk kei un, a gai dingte zan khat in gai ding. A gai dingte zan khat in gai man lo, zan khat hawm thawk kei un ka ci ve. Tua zong hi kik bilbel ei ve maw. Tua le hi, Zogam Gospel mate. Zogam Gospel in na ngimna uh le na bulpi uh maw. Tua pen bang ahi pi pen a? Ka Zogam Gospel i ka ngimna bulpi uh pen gupna thu gen ding. Tua khit ciang pawlpi na utna peuh ah om in ahi zongin ah pawlpi dangte elbawl lo in ah, pawlpi dang ta ding thu ngetsak ding, gentehna in ah, i Selbung khuate mate, pawlpi li om ahi ve. Ko ka tun ciang vua, a vekin gen leng mel sau in maw. Ko ka tun ciang vua, i Gospel Baptist Church ten a biakinn uh ni suak hak lua ciang ni suah baihna tuah nuam. Tua tak ciang a ken nipi ni nitak ka sermon ding ciang a amau pawlpi li om ahi ciang a, i sanggam Gospel Baptist ten a biakinn uh tuah sawm hi. E ciang lai pawlpi thum te, thakhat kuan ning a cin khut lam, ka cin a khut sang a lam. Tukum tua pen 15 kum hiam aw khat hi ding ahi. Tua tukum i Tuimui a, Chin Myo Tan i Zomi Nam Ni bawl ding a ka va pai ciang a, Selbung ten a hong zing la, nipi ni zingsang pai loh phamawh, vok go khin ung nong pai loh phamawh ci mawk ahih ciang a, ka siapa kiang, ya nang Tuiphum a thu na hilh in la, ken Selbung te va zui ning cin, ka sudon nungakte kiang zui vua le cin, kizuisak in a. Tua teng a ka dot tang dong ka hiam cin a Selbung te kiang, Gospel Baptist te i biakinn na khuazang na lam takpi uh hiam ka cih leh, Sia Kam Khen, ko thumang lua, ka khuazang vua lam bek hi lo, a biakinn hon nading zong biakinn khempeuh a sum hong dong in tua tawh biakinn ka hong ci, tua hi ko deih. Mate, a tu na khuazang vua na sem khawm e. Tua dan ko deih dan maw. Ko pawlpi ang lio tun cihte pawl lo kei. Ko tua zang lo. Jesu kumpa in na na sang un, na na ki-it un cin. Tua khit ciang ka pai kawikawi na bel, i khaw 50 kim khawng khat a Zomus phutsak e maw. Tutung Selbung tua den a ka cihna, Selbung ka pai bang a kei, Haicin pai thei lo ding ka hih ciang Haicin te hong delh phei. Hong delh phei in, Sia Kam Khen aw, i ko Haicin tutung pai lo ding na hih ciang, ko amau 10 kim khawng pai e. Ko teng tawh, i Zomus ka khua va deih ung. Aw, tua ni no teng na na tu vo, ci-in a tusak in. No teng lakah president ding, tua khit ciang secretary ding, sumkem ding, cih bang a mate. Amau teng kisaisak. Tua tak ciang a, tua teng meeting mattan ten in, tua khit ciang ken letmat thu in amau Zomus, Haicin a kiphut hi cia. Kei deihna ah, i music tawh, i minam lam tawh, khuata khawng a maw, la phuak siam mahmah khawng na om e. Lasa siam mahmah khawng na om, guitar siam mahmah khawng na om, a yang kuaman uplift lo maw. Uplift lo ahih ciang a, a sihpih ding peuh hi mai. Tua ahih ciang a la phuak siamte, i la khawng, lasa siamte khawng i uplift theih nading mate. Tua thupi sa e. Tua ahih manin a, no khua sung a, gentehna in a, Tuimui bang ahih leh, Tuimui a i la phuak siam ngeite bang mate, i na na pahtawi un ci. Tuimui ka pai, Tuimuite lian ahi ve. I khuakhal vakin a leileng theu. Tual khua pau. Bang e? Tual khua pau. Tual khua pau a ci. Tual. He, tua pa i phuah hi na. Kei, i Haicin ka om laitak a, i nung pek a maw, Haicin ka om laitak a tua pa si na. I kivui. A kivui khit ciang kei Haicin tung phei, ka tun phei tak ciang a, ken tua pa pen Lengtong khui sungah a la phuah suaksa mawk ka hih ciang ua maw. Ken Lengtong min tawh tua pa pen, bang ci diam, gal ci mai ni maw. Ci kum le bawl lai. Amah a zi, a zite mate. Lengtong min tawh va gal. Cih bang dan. Tutung a hih style mah kong pai zong mate. A kimangngilh music lama i mi madawk, i lasa madawkte khawng ka pahtawi nopna pen bang hang hiam cih, no thei nawn het lo ding. Pa Mang Cin Khen Mang lasak lam bang thei khol lo kha ding mate. Nashville a Sia Gin Hang Mang ci leng Mang hun a Mang la ngiat a sa hi. Pa Beautiful Sunday khawng a sa hi ve na bang. Tua lai-a Kawlgam a mi minthangte in zong Mang la a Kawl Kawlte pawlkhat in Mangla na sa mate. Tuate khawng amah na sa hi, tua ken thei nawn lo dih ve, tuate ken a phawk tho kik nuam. Ai, thupi mahmah in na sepnate le Topan zawhpih ding zong dam in hang in tu ciang ciang Topan lawhcinpih maw. Angtang mahmah hang. Ina tua Zogam Gospel ten Zogam bek hi lo ina hih lam khawng zong kinaksak mahmah hin deihdan hong sep toh ziahziah lai in. Hi ko bel i pastor pawlkhat in ngai keng cia. Bang hang hiam cih leh ko i gaigana tawh thu gen lo. Tua khit ciang, Pasian nasem, amau tumtaka sem pawlkhat pen zong zadah pian, zong ko ngam pian kai cia maw, ko nong ngai kol lo e. Thumante bekin nong ngai ding e. A pawlpi khemkhem nomte nong ngai lo ding e maw. Tua khit ciang music tawh kisai leuleu bang. Pawlkhat tena ei Zomite pen guitar them khat hong tum thei leh zu hong ne. La dawn khat hong sa thei leh hong kiphasak. A nupi ngia peuhmah pen kiphatsak tawh kizang ngiat lo. Nang la siam mahmah ding e. La na siam mahmah hang kiphasak lecin kuamah in hong sam lo ding. Tua hi cianga na innsung le ekbuk bek a sak ding ta hi ve maw. Tuibuk. Tuibuk khawng tua khit ciang. Guitar siam mahmah na hi ve maw. Guitar na siam mahmah hang kiphasak lecin kuamah in hong sam kei leh nang kiang bekin tum ding maw. Mipi lakah na tum nadinga kiphatsakna zang lo. Ken tuni dong kei no suam a minthang pai. Kei kiphasak nai lo. Bang hang? A nupi ngia sura kiphatsakna tawh lung uh a mate uh. A nupi ngia mah na nei lo sang na nei lua. Kei no suam a minthang pai. A yang kei tuni dong naupang neu khat, pitek khat tawh ka kiho theih nadinga hanciam. Tua hi kei inah ei la dawng khat dawng nih khawng sak theih le guitar tawm khat tum theih khawng kiphasak le mi nong zang kei le koi ah. Zomite sungah hong zang ding tawm peuhmah hi ve maw. Gentehna inah tua ko Zogam Gospel khawng a lawmte khawng ka sap ciang mate. A kipsak nia lang zui lote bel nga tha kei lo hi. Pasian uma i Zomite a deihsakte maw hong zui a bangmah ngaihtuan lo mate. Amau i pingia pen i minam ta dia i zat thei ding. I biak Pasian phatna i zat thei ding. Tua hi. Nakpi takin thupi hi le. Tua hi le nang bang tuna dena i gen dan lengtong kamkhen i cih pen i neu a kipan i hong zak tohtoh hi na. Tua le hih ei khatvei nia i pawi bawl tawh kisai in tawm khat maw, lunglut huai ka sak zong pawlkhat in nang i na batna ciangciang bangah Zomite le music mate ina dena na cih dan a nidang lai a te bel themkhat maw, guitar khawng tum thei pah le zu ne piatsi cih dan mate nu le pa thuman lohna kizangin zong kimukhial pian e. Cih dan khat hin nang i na theihna tungtawn, nang i na muhna tungtawn a a beisa huna ei mi sungah i Kawlgam level ah hi zong maw, kuate pawl koi cia, kuate khawng na minthang masa cih themkhat maw mipi theih ding le hih ei mi sungah zong music a ki-uk zong kitam mahmah ta. In i music le Zomi le music cih mate amau i background le a history a tamai khat a ki-uk zong kul veve ciang maw, nang i na lungsim a om theih huai na sak pawlkhatte nong pulak thei na dia. Music tawh kisai bel a Kawlgam level in bel U Sing Za Mang in a Pan Khen Thema cih series na kum in a. Tua laitak zong amah college a man lian hi se in a. A college a man nai lo hi le bel zong a minthang zo ding e maw. In a college man khin in a. Tua khit ciangah amah a lo ngan tong hi ta in mate zan kong ang tam om nawn lo. Cih dan tua khit ciang. Bang kum khawng hi ding? 80 kum. Wow. Sawm nai a. Kei tua tengah a man kei la puat dong nih sak hi ve. Ina tua santaka sak pen kei phuah maw, Yin Khuen Piang tu le Di Bua Di Mia. Ina tua U Sing Za Mang in khum. Tua khit ciang kei theih a, ua sanggampa Nang Thawn Tuang in zong maw, Tong Neh Li khum maw. Tua khit ciang Thawn Kham in hong khum maw. Tu nung lama khumte bel zong maw min cin maw. Thei to nawn khol keng in. Tua khit ciang guitar tum lam sang a bel ei Zomi lakah Salai Za Lian a cih mate. Kang Za Lian. Pen bel tun hong tek kel ta in. Kawlte lakah a masa 11 TY ah na na tum in a. Tua la sute khawng a, pio lo ma sung a cih khawng, a mete khu, tate khu a cihte khawng. Kam Za Lian lit tum hi ci ngel kai ve. Tua khit ciang 11 TY wine khit ciang XS hong kiphuan maw. Amau elf te kua ei tam maw tua XS ah. Kam Za Lian. Ina tuhun ciang Cinpi maw. Cih bang tua khit ciang lawm Kam Za Tual zong bel nusia khin in maw. Amah zong Kawlte na lit khan mahmah, phul zo mahmah khat in maw. Ina tua le tu laitak ei i dinmun le banga gam sung gam pua om ngeingai Zomite lakah nang bang khual a zin pua maw. Ina mun cin teng na si hi na, music tawh kisai lam bangin nang i na muh dan. Na koici mu a, nong koici mu a, tu laitak ei. Music lian bel, tu laitak Zomi musician-te bel kei muhna, gospel musician tam zaw. Cihnopna. Gospel music lian le maw. Gentehna-in pop song khawng tum taktak bang, tu laitak bang Zangkong ah ka tupa pa Pan Thang bang zong maw. Amah jazz music hiam uh khat a tum hi ve aw. Jazz maw. Cih bang. Tua bang dan a leitung la a tum taktak tu laitak ei Zomi sung tamsak. Gospel musician vive hi zaw. Gospel. Ina tua le hi nang i na muh kawikawi na hi zong ong hi ci zaw deuh le ci ai kei le nang bang tun lengtong ci le ei suah ma peka mi minthang khat nei na tawh le i Zomi nam na itna tawh maw. Ei i music pen mailam ah ong hi ci le ci ahi zong nang lam pan in nong ngimpihna ahi zong nang i na vision bang khawng ahi zong aw hi ci ciang tung thei ding hi hang ahi zong nang koi dan in na lungsim sungah nong ngaihsutpih a i khantohna. Thei mawk khang a lut ngia i khantoh nading le minthan nading lian pen sang a kisin thei pha kei. Amah a mut mate. Gentehna lamdunga zukham nengneng khat i laphuah pen a leitung bup a pari tatin let khan zaw pian e maw. Sanit ta cia inn sung pana aircon tawh pangka tawh computer tawh kiphuak kei la khong ngaih pha loin, hua lungzuang mahmah khat i phuak khong pen bel a mut man zaw ei tam maw. A nupi ngia a cih pen a taktak a khansa cet pan ahi ve maw. Khansa cet in theory nei lo a man. Laphuah bang ci leng theory om lo. In la ngaih bang i neih theih nadin maw. Mangta khawng zong cing ding mah hi na. Gentehna in ah lengtong pangnute khawng i laphuah khawngte pen amau i khansa cet tawh mate. A kong cian uh pen a phulkhak takpi uh. Pasian lakte zong a phulkhak takpi uh. A kiphuakte khawng ngai e maw. Praise and worship la ding khat phuak ding nge cih bang khawng tawh ahi thei pha lo ahi ve. Gentehna in Kawl lapi ka va ma ci, va ma pi ci bang. Min a nuntakna pia a, a gam hu nuam a a phuah uh ahi ve. Zogam lapi ding phuak ne in kici ngei e. Zogam lapi ding phuak ding cih pen a Zogam itna thong ni khat zong a kia lo. Tha khat zong a pai lo khawngin i phuah pen ngaih zo pha lo. Zong a thu hoih phial ta le bang ci ding a mipi in let khan thei pha lo. A yang Zogam itna tawh kisai pen a nuntakna pia a, a thuak khat in a hong phuak le ngaih pan ding e. Tua hi cianga i Zogam, i Zo lapi ding bang taktak pen bel a thuak khat a ngai takpi khat in hong phuak. Tuni phuah pong a nga pen bel a theory tawh kiphuak hin mate. Deih za a mut lut zo lo. Khansa cet tawh hi. Khansa cet dam lo. Gentehna ko hun lai ko lengtong la khawng a ngaihna pen maw. Ko ka lawmnute khawng pasal neihsan takpi khawng ahi ve maw. Ngai lo takpi khawng ka pung ngai ahi ve maw. Tuna kuamah tawh kingai ngei ngap lo kha zawl la phuak le koi ci ngaih mawk ding mah. Mi nong nusia takpi ciang khawng a ka phuah ciang guang ngai. Ciang tu na sak lian bang bel a te koi sim tham hi ding na. Zingkhuan piang tu sungah bang ci le. မင်းရဲ့နောက်ဆုံးနှုတ်ဆက် မျက်ရည် စက်မြာ မနီတတ်လို့ သုတ်မိလေပြီ။ မင်းသတိမထားမိတဲ့ ငါ့ရဲ့ခြေနဲ့လက် အရည်တွန့်လို့ ကြမ်းတမ်းနေပြီ။ ခယောင်းတောထဲက ခယောင်းတောထဲ လမ်းခရီးရှင်းကြစဉ်တုန်းက ဒီဘဝအဖြစ်မျိုးနဲ့ တွေ့မယ်မထင်။ Amah ka ngaih laitak a tua bang dan a hamsa ding a kituak het lo. A yang a nusiat lian ciang a pen ama i nusiatna sung a mate. Ka sonsa na teng mate. Khansa ciat tam lua ci mai maw. Tua teng pen la ngaih mahmah khat hong leh suak kik maw. Tua zong Pasian deihna khat in te mate. La phuak nei cih pongmawk peuhmah a ngaih ngeingei lo ahi. Ngeingei lo. Gentehna in labu sung khawng a mate. Tua singlamteh ken ngil ngei kei ning a cih khawng mate. I mawhna le i dahna a cih khawng. Mi phul khak takpi tawh phuah hi. A nuntakna pen ngiat maw. En bel, minthan nopna tawh i phuah i ciang a, i vengten bel theisa min ua, gamla kitung zo mahmah lo. Hi mah e. Tua hi leh, tuna ei i dena na cih dan a hi leh, hi praise and worship ahi zong maw. Tu laitak Zomite i music i cih ni dan, koi dan in na mu a? Khantoh nading om zaw na sa, ahih kei leh mi ban lel hang na kici a, ahih kei leh koi ci zaw deuh leh ci ahi zong maw. A thu takin musician te a ding leh la siam lam te a ding hin ci leng. Praise and worship khawng bang diakdiak bang bel a tumte leh praise and worship makaite in na le muh mate. A nak neih mahmah ding thupi sa hi. Tum thei ta hang cia khat tum tawh. Paritat kisuai sawng zo lo. Sa thei ta hang cia suai sak tawh paritat kisuai sawng zo lo. In tua guitar tumte le lasate na le muh neih mahmah ding kithei nang ding mate. Gentehna na praise and worship lam makai khat in la mang khat hong panpan pen a tumten tua hi cia vitsa hi thei ding bang thupi maw. Hi praise and worship diakdiak tawh tu laitak Zomite kimakaih i ciang a. Hi maw, hi ve. Tua kimakaih i ciang a. Hi pulpit tunga praise and worship hong makaihte na, na le muh nei mahmah ding. Musician te tawh maw? Musician te tawh, a sate tawh. Thupi mahmah e. Tua na le muh, na le muh neih ciang a, huasan taka paritat te na, mipite na, a khansa thei ding pan. Khansa thei pan maw. Hi mai. Tua hi leh a beisa zan ni, zan hal, zan ni a kibawl mate. Music talent show mai na. Tua pen bang a cih leh hong piang khia bang ngimna tawh leh nang i na muhna tong tak ciat ci ni maw tua kha. A thu in bel kei kong pai ciang a, Tulsa a zong tum a sa e maw. Ina ya i lawmte kianga Tulsa Zomi Music Talent Show bawl nuam ing ka lungsim a om. Pahtawi ding teng pahtawi nuam ing, no nong letkhan zo ding hiam? Ina letkhan zo nuam ci. Hong letkhan zo lo i le bel ken khuadang bawl lian ding. Hong letkhan zo ahih cianga mipi tam ahih cianga maw. Tua tenga hi tenga hong kibawl thei hi. Kei cihna USA a om la le music te hi thei banga pahtawi ding maw. Tua khit ciang i amau i siamna tek hong lak khe leh mipi in mu le zong deih. Amau zong certificate kipia hi maw. Ni khat ni ciang kei tua talent show a pa ngei, ka certificate in. Tua ciang amau zong hanciam to ve. Ei kipahtawi ngei lo i cianga amau zong khat veve a thadah ciang hong kiamkiam e. Hong thahat tektek, hong thahat tektek nading maw. In uplift zawh ding cih ka ngaihsutna hi maw. Ina thu in bel hi tu tunga Tulsa kong pai bang bel sipuai in bel kong pai nading le ka pai nai nading ka tuat ciang bel kisum ai ve. Ai hang i minam ka itna tawh ka sep hi maw. Bang ci na sa le lawhcing. Siam uh, a makaite a vaihawmte zong na siam. Tua khit ciang naupangte zong siam thei mah. Ina hi mai ve, angtan huai le ko zong na ong en kha kei na. I theih loh mate le na cih dan a ei pian ma pek a lasate pawl cih khawng Kawlgam pan a nidang a radio show lasa masate cihte en theih ban nawn vet lo e. Aw, hihte zong tua dan maw kici na bang a thu beisa hi zong tamai khat hong theisak kik suak maw. Tua hi na tua bang vai nong hong theih zong nakpi takin lungdam. Tua hi na tutung zong ahi zong US bangzah vei bang pai ta? Nih veina. Nih veina maw. Ina hong vak kawikawi ci leng tuna music lam ci phot ni, nang i mipite US tung i mipite nong koi ci maw? Ka ciah ding ciang vanleng kuan pan hong gen ni ngei tua. Hong gen dih aw le. Hong gen pai lo kha ni. Nang i na muh dan ahi zong hi ci teh i mipite cih teh bang a sia pha hi lo zaw ina maw, hi ci zaw leng cih ahi zong i nuntak zia nang i nong muh dan. This is America na cih zah khat un I am Zomi na cih theih ding thupi maw. Tua hi le kitel ziau dia. Kitel ziau dia. Tua En bel huam mai ve maw. Hoi, hoi. Ina. Tua le hih music tawh kisai hi zong hih gam neuneu khawng hi zong nang dena na cih dan hi le hua khuatawng lam khawng i Zogam lam khawng nong vak kawikawi na maw. Tua dan a a siam le music lam ahi zong la lam ahi zong tua dan a siamte koici dan a uplift sawm a koici dan a ngimna na nei buan le. Tua bel Zogam a Zomus bangin i hih nop hang Zomus in fan kingei lo. Maw. Gentehna in amau a siam khat pen aw guai gentehna in ya siapate khua bang Tuimuite la siam khat om ding mate. Ai Tuimui la siam mahmah khat om ven, la ngaih mahmah om ven. US a om, Australia a om, Japan a om, Tuimuite na sponsor di ve guai. Ciang ngetsak ngam kai ve kei. Kei a ding ka nget lo bang nang a ding ngen ngam lo. Tua ciang bel kei huh theihna tua ciang mah. Angtan huai le lungdam huai. Tua le i thi ong en i mipite tungah na gen nop ahi zongin na deihsakna hi maw. Ina nang bel thutang zong gen la ciamnuih la hi simsim, thu zong la tang simsim hin midang khat khawng bang hi le zong bel a kihosim thei ding hi na hiang nang pen Pasian in maipha hong pia in, na thugen zong la a man mah e, a man vive mah hi na la ciamnuih tawh na gen thei in hong ki-it mahmah Parita di itna zongah mipite na deihsakna zan zong mipi in zong kingai maw. Tua i ciangin ah amau i noptuam nading zong hih ong ente tungah nang bang hawm sawm nuam ahi zong bang na gen nuam a? A ente zong tel keng in ah. Ahi a music pen, i music tawh kisai lian pen pawlkhat ten ah lampai bang hi leh a khelang khat hong khak in ah. A chini a hoih le a khelang khat suan ding. A chini a hoih ke dok kik ding cih dan pian khat a om huai ve maw. Biakna sungah zong tua bang maw. Biakna sungah zong maw. Pasian sungah a khelang khat khak in. A chini a hoih le a khe nih a lut ding. A chini a hoih ke dok kik dingin na dang sem ding cih bang vive ve zong mite pai ciang maw. Tua khit ciangah gentehna ken hi music talent sung bang hong vaihawm hi veng maw. Pawlkhatte bang hi leh vaihawm ngam lo ding. Ei pen mi nunga nasemte hi ve. Kong neu lai bang ci leng khau tho hoih e cin mi a hauh khit ciangah en sem pan. Kunti hoih e cin a tungah pong ngam lo mate. Mi a hauh khit ciang en sem pan. Mehza hoih e cih ciang mi a hauh khit ciangah i kipan pan e. Tabo a maw. I sumbawlna nan leng pen mate. I bangte a i pankhia ngam lo. Pankhia ngam lo. Creative idea zong nei pha lo pian i ta. In na khat peuh i sep ciangah a diakdiakin music aih la sa ding cih bang aih le mate. Ci song pit pian ma, crazy pian ma ahi kei leh a nupi ngai lo ka keu mian lo. Haizen ma guitar ni sia len tum le a sawn a ciang mi minthang khan suak ding. Haizen phial mah in a crazy takin a la sa sa leu ni khat ni ciang awng mian ding. En si tai thohna sapak ding dawng khat khawng ta minthang ziau ning khawng a deih dan hi ve. Tua idol Zambawi. A sul a Zambawi maw. Tua bang Zangkong a ka inn vang tung e. I la a uk dan. A vengten zong gen hi nu a inn maw awng awng ci. In Zangkong a ka inn bang maw kisil pen tui buk cung a la sa kei maw. A tua zah ciangah crazy pian ahi ve. Tua zah ka tang siam lo peuh mai ve maw. In i zum bawl ciangah mate piang thei lo. A nupi ngiat peuhmah na zum le lo piang thei lo. Tua khit ciang mana na neih le piang thei lo. Tua le zum lo tak le kiphasak lo dia mi khempeuh tawh kikholh thei. A nupi ngiat sut a kei a ding hi lo. Tua ka gen thei. Kawlni la sak e. Tanakha linda kuku a tua ba kwe. Tuni a na la sak pen nang a ding ahi lopi. Preitat ta ding hi le. Preitat nei lo, lo lakah aw an lui dung khong masa ve. Ei preitat mai a sa nuam hi le. Tua hi ciah i la pen, i guitar siamna, i la siamna pen mipi a ding ahi ve maw. Tua hi ciangah mipi tung i kiphatsak le pen ma piang bu. Minthang lo pak. Siam lo zong hi lo. Siam tel na inn sung bel siam ding ahi zong a. Gentehna in ah nang la siam ding dena ka cih takin kuamah nong sam kei le ko sa ding. Guitar siam ding. A sudawten hong sam kei le nang kua a tum ding. Amah a pi a zu neih theih ding thupi maw. Hi mai. Thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah musician a kici khempeuh le la sa dingte zong mailamah la ukin la tawh minthang nuam hi ci mipi peuhmah in tuni in ah Pu Leng Tong Kam Khen Tung panin nambat khatna ei i ukna ahih nak leh tua i ukna pen siksan ngiat a, maizum lo a, thi zong pit a, mate hai min zong hai hong sak leh. Hai hong sak phial leh zong hai hong kici zah dongdong a, uk ngiat ding, tuate a nihna ah mi tawh kiho theih ding pen nakpi takin thupi ci maw. In ah siam mahmah napi in ah a kiphatsak leh kuaman sam nawn lo. Tua hi ciangah minthang khat pen ama ding minthang hi lo, mipi a ding man mipi itna ngah theihna dingin ah nakpi takin kiniamkhiat ding cih thumanpha za ahih man nakpi takin lungdam. In ah amah zong sawt lo ang ciahsan kik ding mate Pu. Tua ahih manin ah, na vaikhak nop om lai hia, Nau Sawm, final. Vaikhak nop om kei e, hia. Gelcing mate. Gelcing tungah zong lungdam ai, cameraman Lian Bawi tungah zong mate lungdam. Tua khit ciang tua hi video a mukhate tungah zong lungdam. Ka genkhial om leng maisak un la, kei khansa cet, a man lian gen i tuan lo kai maw. Kei khansa cet a gen. Tua khit ciang a nop ngiat tettan na cin i ci leng. Tuni dong stage show ah tettan sau pen hi ning. Kum bangzah pai tam ci san. Ka tangval no lai pek a stage show ah lasa ci leng. Kum 13, kum 14 khong ka phak a sa ci leng tun kei kum 62 sung a lut ta ci leng. Wow. Ci leng bel. Sau mahmah. Tua hi leh thu khat hong dong kiam ko lai se ning in ma tawm na ding in ah. In ah nang kum 62 bang pha na mel pen kum 40, 30 val khong mel na phak hi nial mawk pen. Na kikhel theih lo pen bang thusim na nei mahmah. Thei keng, Pasian hong bawlpa in ah a hoih a sak dan a hong bawl hi. Gen thei keng, Pasian thupha hi cih ciang sim lo mate. In a lam khat pan gentehna ka sam bang sausak mate. Tua bel ka neu tung a ka tangval nung a kipan ka deih. Tua khit ciang ka zi ngiat in zong ka sam tom le deih lo man. Ka sam sau bek deih. In mi pawlkhat ka sam sau pen hoihsa lo, ken zong amau tom, amau a tom hoihsa lo. Ken zong amau sam tom uh hoihsa lo. Ci in ah. In a hiang hi ka sam sau manin ah, mi khat a nawngkai ding le bel a thutuam khat maw. Ka sam sau a mi nawngkai sak lo. Sam sau paw, kei le kei ka kipaktat. Hih tan a sau na dia lungduai mahmah. A kipuah zo lo khawng hi le a kinamsia ni ve. Tua hi ciang a, ne sam sau hoihte pen a lungduaite hi zaw. Nidang a lante ye a gilote a kiciang. Tuan ciang. Hi za a hoih nading pen lungduai mahmah ko. Hi mai. Tua hi le bang i vekpi in sam huai ngeingai leng bang. Tua bel hi zo lo ding, no na lungduai lo. Lungduai kisin na han suak le maw. No lungduai khong lo ten hoih kei bo. Hi le nakpi tak lungdam hang ei, hun kigak kawmkal ah maw, hun nuam i zat khop theih manin lungdam in ah, US lam zong lem na sak le Topan lem a sak le hong pai zelzel la tha hong pia in la. In la, in ah nasepna bawlna zong Topan thupha hong pia hen la, kum tampi hong nungta in la, na lian tampi hong sem lai in cih ko mipi lam pan hong lamen le na nasepnate ah thungetna tawh hong panpih ung cih maw. In ah tua hong en khempeuh tua nakpi takin lungdam in ah, tua kihona sung pan ah no a dia hoih lak theihte hong la ni in la. Hiah i mai-ah paisa i pute nungzui in ah, i siamna khat om a hi leh, i pilna khat om a leh, i minam a ding cih deihsakna tawh, ngimna tawh sem peuh leng Topan hong zawhpih ding in ah, mipite a ding leh i minam in thupha hi tek ni cih, hih teng pan hong gen ing, lungdam.